Nidanga kikhop masakna pen Life Tabernacle ci-in ah, Tabernacle i cih bang hiam cih a, ahi bualbual tawh Mikangte a tawh kibat hangin ah, biakbuk cihna in hih biakbuk pen hoihtaka building a kisai lo in ah, Moses tunga kipia hi in, ei a piak hanga a zaidan, a saudan pen pongman a kum 40 sung tawntung a piak hi in ah, Zangkong a ei mi pawlpi, Joy pawlpi bang kici pen Tabernacle of Joy ci-in ah, kei bang min lot ngah mahmah kei ve. Biakbuk, lungdamna biakbuk cihna hi in ah, tuni in i kikup dih tu biakbuk le pawlpi thupitna, biakbuk le pawlpi thupitna, pawlpi om peuhmah lo in thuciam thak cia pawlpi hong suak ka panin ah, tuni in hih kikum khawm nuam hi hang. Biakbuk, pawlpi le kipawlna le biakbuk ahi zong thupitna tuni in ah Lai Siangtho simna hong nei ding ei. Pau a puaih pan maw hia? Aw, hih lai-ah kitel milmial ei. Israel mite in ah kum 40 sung ahi hi in ah, hih pen koi panin ah kimu hiam cih leh, Paikhiatna 25 pan Paikhiatna 40 kikalah hih biakbuk tawh kisai pen an suk bang leh tai takin ah zem dan dih, om dan dih, zat dan dih na hi in, tuni in ah tua lai-a pawlpi church peuhmah pen cindum ciang kimu vet lo, thuciam lui-ah. Ahi hangin ah hih pen hong kipatna ei a ding, tuni a ding church ah hong kikhek tak ciang ci ahi zongin ah, tuni in hih lai-ah Moses kianga kipia Paikhiatna lian 40 a neu 1 panin ah hong simsuk ning ei. Topa in Moses kiangah, kha masa ni masa ni-in nangmah in kikhopna buk ahi biakbuk na lam ding hi. Tua biakbuk sungah thuciam singkuang na koih ding a, dalna puan tawh singkuang na dal ding hi. Tua ciangin sabuai tumpih in a om ding a, a om ding bangin na koih ding hi. Meivak khuam zong tumpih in mei na vakna na bulh ding hi. Thuciamna singkuang mai-ah paknamtui halna ding kham biakna tau na koih ding a, biakbuk kongkhak dingin kongpuan khai na khai ding hi. Tampi tak om suk in ah, thulu in ah biakbuk hi in ah, biakbuk i cih pen hoihtaka i gensa mah bangin ah, hih building ta inn dan a lam hi lo in kum 40 sung Pasian in hih biakbuk pen Israel mite lungsim kigawm khawm a Pasian zakta kha gal do ding in ah pangkhawm dia bawl uh in, hih biakbuk pen koi-ah lam hiam cih leh Sinai mual a tun uh ciangin ah, Sinai mual ah bel kum khat le a lang om hi. Kum khat le a lang dektak Sinai mual ah Israel mite zong a sau om penpen hi. Hih lai-ah a laizang penpen vuah maw, a laizang penpen vuah biakbuk, tabernacle. Biakbuk i cih puanbuk hi in ah, a Mikang ah puanbuk i cih pen tent ci ni a maw, Mikangte ah TENT. Hi in ah tuipuan biakbuk, tuipuan tawh kilam biakbuk kici in, a yang thupi mahmah hi ve hih pen. I lungsim den a, hih tak ciang a ei UPC ten gupna bucing i cih si, tui, Kha Siangtho i cih mah bang a, hih biakbuk hong dei thuman a kidei in ah, hih pen tanglai a Moses kiangah lamkal ah Egypt gam a, sehnel gam a kipia hi hangin ah, ei tu dong a hih pawlpi church a kici hong kipiankhiatna pen hih biakbuk hi in ah, hih lai-ah a kimate pen i et tak ciangin ah, hih a kimate pen amau buk neuneu camp, gam sungah i pai ciang a, camp khawng i pai ciang a, picnic i pai ciang a, Mikangte lupna, ei mi zong a lum om in cin maw, tuipuan tawh kibawl buk hi ziau, Israel mite teng guk hih bang a kimkot a om diudeu hi ei. A kimkot a om diudeu in hihte pen tabernacle hi, tabernacle i biakbuk taktak hi in, hih pen tuipuan tawh kisai buk hi in, a yang hih sungah khen thum a kikhen. Siangtho mun, siangtho pen, siangtho khatna dawl masa, tua ciang siangtho mun, siangtho pen mun pen a tawngpi a, tua bangin a khen thum a kikhen hi. Hih pen lungsim pumpi kha, si tui kha cih bang dan a khetsakna mah bangin tuni in ah Moses kiang a piak hih biakbuk pen Israel mite in ah amau teng guk bang ci leng maw, tua a laizang a Pasian in tu biakbuk koih ahi ve. Isaiah 54 bangah, na biakbuk khan inla na khetpimte a kiptakin khen in ci-in, khawmpite ah siuai tuamtuamte ah thulua hoih kisan. Hih mah na kila kik in, tabernacle biakbuk a kici pen. Tua ahih manin ah hih biakbuk pen a deihna in ah Israel mite in mihing teng guk valte in ah mawhna neih uh ciang ahi zong, lungdamna neih uh ciang ahi zongin, haksatna neih uh ciangin ah mi teng guk tul za gukte val lungsim ah a kigawm theih nadingin ah a laizang penpen uh ah hih a biakbuk a lam hi e. Hih lamah Israel mite, hih lamah Israel mite, hih lamah muh tawp dongah giahna buk camp a om ahi ve. Camp a om ngai dih uh dah. Hih pen bang hun hiam cih leh zan laitak hi. Zan laitak ahih cianga Pasian in a tang dia hih a meikhuampite pia in ah hih banga zan a tang in ah riktik cih bang omna ma a Pasian in hih banga Israel mite a tang dia bawl hi. Tuni in ah hih gennopna in bang hiam cih leh ei zong thu um mite in ah kha gal do kisam, lungsim tha theih nadingin ah biakbuk ci-in ah Pasian tu hun ciangin ah biakinn hong pia in, tua biakinn pen thu um mite in kigawm khop nadia Pasian in ah Israel mite a bihang pan bang zong biakbuk pen biakna tau ciang na lam biakbuk na pia nai lo hi. Moses tung panin ah a makaih pen Israel mite 600,000 val ahih ciang biakbuk na pia in, tua lai santakah Pasian biakna tau, Pasian biakna dan ding Pasian na bawlsak in ah, tua mah bangin ah Israel mite in ah haksatna nei uh ciang siampite tawh kupa tu biakbuk sungah, tu biakbuk kimah na sem in. Hih lai-ah a cik ziathuai khat hong gen ning in a phawk nunah Aaron a u pen Moses a nau lai. Tu ciangin ah Moses i sanggam, Moses i u Miriam a cing ama unau thum a Lai Siangtho ah. Hih Aaron le a sanggamnu Miriam in ah Moses pen hong gensiat tak ciangin ah a khualzinna uh ah Pasian in ah Miriam phaksak in ah hih camp pana, hih biakbuk bek hi lo, hih mipi giahna camp pana, teng guk valte camp pana notkha in. Tua ciangah Moses in thum, Pasian kiang thumsak in, phak ahih mana mite tawh omkhawmsak lo a thumsak tak ciangin ah tua camp huam sungah a ke a neu lai-a tuipi kianga a kemnu Miriam pen dam kik hi. Tuci zah khoppi in ah na hoihnate, lungsim hatnate ahi zong hih lai-ah teng guk val a kici pen nisialin thuhoih zong tampi tak om dia, lungkhamna hong tampi tak om dih hi in ah, lungdamna hong tampi tak om dih. Hih mun santakah mi khat a mo ciangin ah Moses khang dongah ama sih khit dongah mi khat a mo ciang hih lai-ah paih a, hih lai-ah hih a mai-ah kisilna kuang, sumngo kuang om in tuate tawh i baptaina limlatsakna maw, tua bangah om in ah, tu dana Pasian in ah Israel mite na makaih hi. Tuni in ah hih lai-ah Pasian upna kibang mite pen lungsim pumkhat le kha gal do khawm ahi zong, kha lam nasepna tha takah om theih nading tanglai-a pawlpi kimu nai lo. Biakbuk thu um mite kipawlkhopna cih ciangin ah congregation ci-in ah, congregation na ci-in ah thu um mite kipawlkhopna na kici ahi ve. Church peuhmah na dawk nai lo, thuciam lui peuhmah. Ahi zong hih mun santakah mi khatte in ah Israel mite, Pasian mite a simmo ciang, a bawlsiat uh ciangin ah tua biakbuk sungah Israel upate, a makaite kigawmkhawm, a lungsimte gawmkhawm in, tu laitakah biakinn i neih nading etsakna hi. Tua sung panin na a sep uh ciang Pasian in gualzawhna tampi tak pia in ah, Topa'n thupha tampi tak pia hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Phase nihna hong lak leuleu aw leh. Hih pen zan hun laitak hi in maw, tun sun hun laitak i tak ciangin ah, sun hun laitak i tak ciangin ah bangci bang na om hiam cih leh, sun hun ah zong nisa gawp tuan lo in ah, Paikhiatna lian 40 a neu 34 pan i et tak ciangin ah, kikhopna biakbuk tungah Pasian minthanna vang dim hi. A khualzin tawntungna uh ah biakbuk tungah mei a kilak toh peuh ciangin Israel mite mailam nawtin pai uh hi. A khualzin sung tawntung khempeuh uh biakbuk tungah sunin mei om a, zanin meitang om hi, ci-in laih thei lo maw? Khai le tuni hong zom to ni ngei. Hih Israel mite in biakbuk a thupitsakna Moses in ah Pasian thupiakna tawh lam hi in ah, Pasian thupiakna tawh lam tak ciang Israel mite in a zuih uh ciangin ah, tua Moses gen dandan le Pasian i piak dan ah a gen uh ciangin ah gualzawhna ngah in ah, damlo mite, veisia mite na hi zong, haksatna mite na hi zong Topa Pasian in ah gualzawhpih in, mawhna lian mahmah khat a om leh, sike khai la bang ci ta, ganhing gawhna tawh kum khat sung mawhna mai-a cih khat om ven maw? Ganhing gawhna tawh ganhing tuu sikel siangin kum khat tawntung pen hiah biakbuk mai-ah siampipa in na sem in ah, biakbuk mai siampipa in na sem hi lai-ah i ngaihsut ciangin ah tengguk cih pen tam mahmah dih ahi ve. Tengguk pen kei bang mi kikhawm mu keng, no zong mu kei nute, Zomi a mu tawm mahmah hi numing, a mu om le zong huih a gen hi numing. 2006 in ah, 2006, 2007 pawl lai-in Indonesia khuapi Jakarta Khristiante kikhopkhopna min pastor ei Kawlgam zong hon khat pai in, 130,000 val stadium om in ah, hih khawng Ualzu khawng, mi mission tha khawng i ciangin ah, a 50,000 cih zong a ta dih hi dek suai lo ahi ve. Israel mite pen amau tengguk pen mun khata kuampi a ci ni, mitkhan bawl lo, kum kuampi khata giahphualsa tu in ah, tuipuan buk a nupapa a behbeh, a tanaunau cia a nupapa tu bangah om khawm in, tua a laizang uh ah hih tabernacle biakbuk a kici pen Pasian in ah Israel mite thahatna ahi zongin ah, lungkhamna tuakte in ah khagal dokhop nading ahi zongin ah, pankhop nading a Pasian in hih biakbuk a na piak hi in ah, tua biakbuk sungah a thahatna uh, Pasian biakna uh le Pasian a zahtakna thupi taka vai a hawm uh a na zuih uh ciang Pasian gualzawhpih. Halleluiah. Tua sungin ah Pasian in zan in ah meikhuam tawh, meitang tawh, sun tak ciangin a sun pen hong dawk thei kei in maw? Sun tak ciangin ah mei a kici mandat nuai-ah om mah banga, pawisim ciang mandat nuai-ah pai mah banga a pai theih nading a Pasian hi a. Hih pen sun hun hi leuleu e. Hih biakbuk pen a Lai Siangtho ah koi ah kitam muh penpen hiam cih leh, Paikhiatna 25 pan a lian 40, Paikhiatna a lian 25 pan a lian 40 dongah Moses tungah panin ah tuipuan tawh kibawl biakbuk ci-in ah hih bang danin ah a kimah Israel mite hiah giahphualna sa tua, hih pen tu lai-a Khristian khempeuh in biakinn i neih dan, lungsim sawma khat neihsa, mission sepna ding ahi zong, khagal do nading nipi sial ahi zong, biakpiakna i neih nading dan ah hih biakbuk a laizang uh ah, a center penpen uh ah Pasian in Israel mite tengguk valte na bawlsak hi. Tuni-a i biak kikhopna tawh kibang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih biakbuk sungah Pasian thupha pia in, a Mikangte ah sanctuary zong na kici in, tabernacle zong na kici in ah, Pasian ompihna mun siangtho. Tua ahih manin ah hih mun santaka Pasian in nasepna pen amaute in ah tu biakbuk kimah siampi na tawh kisai a sep ding ciangin ah siampi Levi mite in ah hih biakbuk sungah na sem in, day khatna pen inn mai dan ahi ve, day khatna. Inn mai pen mi khempeuh, Gentile mite hong pai thei. Day nihna ah pen Judah mite ciang. Day thumna ciangin ah lungsim tawng taktak etsakna, day thumna ciangin ah siampite bek pai thei in, tua siampite in ah mawhnei mi khat a mawhna mai theih nading a man ah Pasian tawh kihosak in ah, a khe ah tu siampi lo a dang lut le si ahih cianga, a khe ah long oksak keel long dan, tua ciang khau tawh khih in, siampipa Pasian tawh nasepna a khelh le siampipa hong tuk in si in ah, tua theihtheih nading a siampipa nungta lai ei, khial kei ei, Pasian tawh a seta tuai piat nai kei ei, hoih lai ei a cih a theih nading a siampipa hih banga a cimphawng ah a khe a ging ah a long a, tua banga gingsak zel ahi ve. Tua ahih manin Pasian in tua mah bangin hih biakbuk kong gen nopna in tanglai peka biakbuk Pasian a piak pen tu laitaka Khristiante le a diakin Pentecostal tate in ah i lungsim i pumpi khalam thanemte in damlo khat om ciangin hih mun santakah thu ngen a, na sumpi seh khat hong pia aw, ka biakinn ah a na om theihna ding ci-a Malakhi sungah a genna mah bang hih biakbuk ah Tu ciangin ah cimawh khat a om ciang, lungdam mahmah khat a om ciangin ah, tua biakbuk ah Israel makaite kiangah a kigen a nasepna mah bang ei zong tuni-in ah Pasian in Khristian mite pawlpi ciat, pawlpi ciat pan i thahatna gawmkhop theih nadingin ah biakbuk tu hun ciangin ah biakinn temple hong pia i Pasian ahi. Halleluiah. Halleluiah. A iang Thuciam Lui ah pawlpi cih leh biak church cih pen Thuciam Lui peuhmah na om lo-in ah, a masa hong lak kik ko leh, huai sia masa hong lak kik ko leh, huai kim. Tua a masa i et tak ciangin hih bangin na gen hi. Moses kiangah Paikhiatna 40 ah, ka mite kikhop theih nadingin ah biakbuk nangman na lam ding ci-in ah, a dung a vai a sung omzia dingte ahi zong mawk hi loin a tuntunna uh ah, Israel mite in a tuntunna uh ah Pasian a piakna mah bang mun nuam tung mah leh, mun nuam pen ah ka tung zong nang kong kisam, mun niam pen ah ka om zong nang kong kisam, mun sang pen ah a nopna zong om ahi ve. Kum 40 sung a sakhan hihna uh ah Israel mite a nop lohna zong om, tui zong omna, ut lai mah si nge omna zong om ding. Nuam kei mah si a tutung i khualzinna, i giah, i sakhan a cih zong om ding. Ahi zong hih mun santak a tuntunna uh ah tu biakbuk pen Pasian aw piak pongtini formula dan mah Moses in na lamin, tua lam ciangin ah Israel mite pen gualzawhna thupi tak na ngah hi. Halleluiah. Ei zong tua mah bangin ah Israel mite nuntakna hiah Moses tung panin ah, Moses kiang panin tuipuan biakbuk pai na bawl hi, Paikhiatna 25 pan 40 ah. Tu pen tabernacle, mite kikhopna cihna ding a kilo a, Topa Jesu hun ah i et tak ciangin ah, Topa Jesu hun i et tak ciang pawlpi church cih hong kimu in ah, hih pen ei zong i bullet khat le pawl ding khempeuh in a saibawt uh a bullet khat hi. Mate lian 16 a neu 18 ah Topa Jesu kammal hiah pawlpi a kicih Topa Jesu kammal pan a kimuhcilna hi. Hih ken kong gen in ah nang pen suangneu a cihnopna na hi. Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawnin zo ngei lo ding hi. Mate lian 16:18 ah hiah pawlpi a kicih pen le tubang na kimu bek hi. Thuciam Lui ah pawlpi na om lo hi. Ahi zongin ah Moses in tanglai pek a Jesu suah mah a kum 1000 val hun lai-in ah mite thu-um mite kikhopkhop nadingin Pilat mite hong taihte tawh kiciang hi lo-in ah, a kizial thei kawikawi ding, a kilam thei kawikawi ding, mundang i tun ciang kilam thei kawikawi ding, khau tawh i hong, a tuipuan tawh i hong tubangin ah biakbuk na kai kawikawi. Tua sung mah Pasian a na biak uh a, a na hih mah, lungsim uh a gawmkhop mah bangin ei zong tuhun ciangin ah i hih theihna in Pasian in ah hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi, nang pen suangneu na hi a ci-in Peter tungah a gen pen hiah pawlpi hong kimu kha pan hi. Tuni-in ah hiah pawlpi a kici tanglai pek panin pawlpi om nai lo hangin tua biakbuk khau tawh ahi zongin, tuipuan tawh ahi zong a kikan, khau kaih tawh a kikai biakbuk sungah a om pau a Pasian vangliatna le tuni a i pawlpi vangliatna a um mite adingin ah thupi takin ah damna nopna thupha om hi. Halleluiah. Halleluiah. Israel mite in bangci dongin ah gal na do uh hiam cih leh, a gam mi dang tuamtuam, Moab mite ahi zong ama hun lai-a minam Kanaan mi tuamtuam ahi zong Israel mi ahi lote in gal na do zel in ah, kithumang loin gal na do zel uh in ah, Pasian zong na kihta tuan lo in, na Pasian uh kua hiam ci-a zong na thupisak tuan lo. Ahi zongin Israel mite a ompihpa Pasian, a ompih Pasian ci-a a zahtak mahmah namdangte lakah zong Pasian a zahtak mahmah na om veve. Tua bangah minam dangte tawh a kido uh ciangin ah, tu laitaka i pawlpi in ah haksatna i tuak tak ciangin ah, guai thungetna i pulak ding bang om, dam lo kua om, haksa kua om, nasep nei lo kua om, nau suak ding kua om, zato ah kua om, zi sam ding kua om, pasal nei ding, zi nei ding kua om ci-a, hih lai-ah tabernacle, tua biakbuk sunga Israel mite a zaksak mah bang uh a, tua hun i etsakna tangtawng peka kilam, ei zong i lam, Tua mah banga namdangte in ah Moses hun a do uh ciangah tua biakbuk sungah siampite in Pasian bia, Pasian pai a hih uh tak uh ciangin ah Pasian in tua biakbuk tungah a vangliatna a ompihna, suna mei, guah mei, zanin meikhuampi cih hih bangin ah na kilangsak hi. Hih pen zan hun laitak hi maw? Mi teng guk valte a tan zo khop dia a kimvuah Pasian vang a kici. Pasian hih theihna vangin ah amaute na tan hi. Tua Pasian vang pen Topa vang giam lo kikhel lo. Eite Topa Pasian tu ciang dong a i biak Pasian hi ei. Halleluiah. Den cianga i zat dih hi laitaka khomun le lenggah tui Topa Jesu si satang le sitanga i zat dih zong pawlpi mite tua hun laitak pawlpi cih min a kihilh loh lo hangin ah thu-um mite kikhopna ci-a mun siangtho ah a na zat uh biakbuk pen ah amaute in ah pawi a bawl uh ciang tua biakbuk kimah a biakbuk huangah bel Israel mite a ta zo gai dih hi peuhmah lo. A ta zo dih hi lo, amah pongti ni man taka kipia hi a zaina. Amau teng guk val bang hing ahi uh ciangah a biakbuk kimah an ne khawmin Topa vangna a sepkhop uh ciangah kilungtuakin tua kilungtuakna in Pasian in thupha pia in, a kithutuakna in a kithumanna in thupha pia in Pasian vangin zanin ah meitangin tan a, a vot hun ciang a ganhingte dongin a lum pia, sunin ah nisa in a kap gawp loh nadin mei a kici manna nuai om theihna bang dan in Pasian in ah tua bang dan in ah tonpih Pasian. Tua ahih manin ah Paul in ah Korintu masa a lian 10 ah na gen kik ahi ve. Ute naute aw, Moses i pu i pate in tanglai a Moses nung a zui i pu i pa Israel mite in ah amaute in ah meinuai hong Pasian na bia Topa na tonpih a ci a gen a lak kik pen Paul zong a om nai peuhmah hi lo tuna Moses hun a. A kum 1000 val bang ahih khit tak ciang a piang kik a gen kik zel tun zong en zong hiah i thugen gente pen tuni a kong gente pen tanglai a sisate Lai Siangtho simsim a gen gente mah hi ve. Pasian na hong sep nop ciang maw a thak zang tuan lo hi ei. David gualzawh nadin suangtang ama pianma suangtang a om a palkhak khak mah tuzang a Pasian na sem hi. Halleluiah. Halleluiah. Kumpite masa lian 13 ah Pasian gualzawhna hih theih nadin ah a puksa Pasian mipa na gualzawhna a puksa a kisusiasa biakna tau 12te a kisusia phongkik ah a luisa mah theih ciang Pasian in tua Bethel ah biakpiakna na sang hi. Halleluiah. Tuni nang khanglosak dih pen i saksa thu i gensa thu le hih Lai Siangtho a kiat thakthak zoi tuan lo in ah a kiat thakthak a bat hang a thup luanzia pen a kibang hi in ah tua in ah eite sungah nuntakna thak hong piak theih nadin Israel mite mah zong Paul in ah tanglai a Moses gamtatna na man kik a a genna mah bangin ei zong tuni in ah tanglai a biakbuk a kici tabernacle puanbuk a kici pen ei zong tuni a i kigawmkhopna hih bangin ah tha lak nadin a kipia kik hi hang. Halleluiah. Pasian mite in galdo khop kul mahmah hi ve. Bang galdo khop kul hiam? Nisim i nuntakna sungah a kimu thei gal la om in, a kimu thei gal lo la om in, a kimu thei gal tampi tak zong om in, a kimu thei lo gal pen hih bangin ah Paul in na gen hi. Efesa lian 6 a neu 12na, eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih laka a om ukna aana a nei hih leitung khuamial a uk a tuamte ahi hi. Halleluiah. Khat veivei pawlpi khat le khat kido thei hang maw, bangbang ahi zongin ah leitungah pawlpi khat le khat zong kido thei hi. Paul gen in ah hih lai-ah eite do pen hih leitung mite thu gen leng Adam le Eva suan le khakte hi lo a, huih lakah aana vangliatna a nei kha gilote, tua kha gilo in kamsiatna hong pia thei, natna hong pia thei, tuahsiatna hong pia thei. Tua kha gilo pen Satan tawh kipawl, Satan vangliatna le dawi gilote nasepna, dawi vangliatna hi mah bangin hihte pen i do theih nading ah Tanglai biakbuk sunga Israel upate in ah, Israel makaite in ah tua khagal a na do khop mah bangun, ei zong hih biakinn ah pawlpi ah khagal a do, kha ankuang a humkhawm tate hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Paul in ah eite galdo pen leitung mite hi lo a, huih lak vangliatna nei, huih lak aana a neite, khuamia a uk tuamtuamte eite do hi na ci hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Sawltak a lian 12 sungah hih kha galdona, pawlpi kha galdona, Jakob pen Jesu nungzui ahih man leh, Jakob pen Israel mite laka, Judah mite laka makai ahih mana, Judah upate in deih lo in ah a ngawngtan mikmek ahi ve. A ngawngtan mikmek hi. Sawltak a lian 12, a neu 5-na i et suk tak ciangin ah, tua khit tak ciangin ah Jakob a ngawng, Jesu nung Jakob a ngawng a kitan khit tak ciangin ah, Peter pen amah zong Jakob bangmah a kimankhawm, muh nei a kimankhawm. Peter zong ngawngtan ngak a thong sungah na om hi. A Lai Siangtho hong sim ning ei. Sawltak a lian 12 a neu 5-na ah, tua ahih manin thong sunga om Peter kikhum a, ahi zongin pawlpi in lungsim takpi tawh ama ding Pasian kiangah thu a ngetsak hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hia biakbuk om nawn kei, hih hun leuleu tak ciangin ah pawlpi le biakinn tawh kisai in ah hong suak kik leuleu hi Sawltak sungah. Hih mun santakah pawlpi mite in dena pen Efesa sungah Paul genna pen leitung mite a do hi kei a, huih lak vangliatna, Satan nasepna a do hi ci. Hih mun leuleu tak ciang leitung mite khat le khat Pasian thu um lo mite a kipan dona zetna hong om tak ciangin ah Peter zong Jakob mah banga, James mah banga ngawngtan ding ngak a a om laitaka, pawlpi in ah bang ci hiam cih leh lungsim takpi tawh ama ding Pasian kiangah thu ngetsak hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. A vui a tang hi lo, thauvui nang galvan leng maw, mepi maw, bang maw, a tuamtuamte, letnet a tuamtuamte hi lo. Pasian tungah kha galdona tua biakbuk ah pawlpi mite in, oh, James pen a ngawng kitan khin a, tun Peter tan kik dih, Peter ngak a om a, bang cih peuhmah dih ci a, tua biakbuk mah thu um mite in kithukhat a kha gal a do uh ciangin ah, a lamdang mahmah ei guai, lamdang ei. Piang thei ken thei cih bang om lo hi Pasian in. Halleluiah. Na haksatna na neih leh lungsim tak tawh thu ngen in, piang thei ken thei cih om lo hi. Judah upate in zong Pasian umten hih laitakah, hih Lai Siangtho ah muang peuhmah lo ahi ve. Up loh pipi mah thu a ngetnget vua le a om mi khat le nih, Pasian lungsim tawngtuak thungetna nei Elijah mah amau sungah khat le nih om hi inteh. Tua ciangah Peter pen thong sungah a khut a khe kol kibulh kim lai, a khut a khe sungah a kol kibulhnate, sik kolte khempeuh tolhkha in ah, kol kibulh nawn lo a suakta a om. Tua suakta om ciangin ah Topa vantungmi in ah phongin, kikhawm pawlpi mite kikhopna tabernacle, pawlpi mite kikhopna biakbuk a kici mah, aman a dang va pai lo. Aw, ka lawm ka gualte, nidanga ka kithuahpihte kiang ci lo in, pawlpi mite tua biakbuk ah kikhopkhopna ah thu ngen inteh, Pasian bia in cih thei ciang a dang a tai ci lo, a Lai Siangtho in maw. Jakob zong, Peter zong tua thonginn pan hong taikhak tak ciangin ah, thu um mite kikhopna, thungetkhopna va pai ciangin ah hih banga kong kiu hi ci. Hallo, hallo, hallo ci a kong kiu. Hallo bel a ci nam mal thei kang maw, Judah i Hebia tim pau. Hallo, hallo cih bang a kiuh tak ciangin ah, numeino sia le pha tel pian khat in ah, Rhoda a kici in ah, a deih tak ciangah tua kong kiu in ah, amah zong tua hon pah ngam lo in ah, a upate kiangah tu thungen ngente, mi suahtak nading, mi dam nading a thungen ngen, Peter ngawng a kitan nawn loh nading, a kitan nawn loh nading, suahtak nading Topa aw ci a, a ngen ngen, a ngen ngente kiangah, aw lamdang ei, lamdang ei ci a, taden kong good news puak dana tu Rhoda in pai in ah, Judah mite, thu um mite kikhopna va gen, a biakinn sung tawngah va gen ciangin, a hei pau ni hiam, mumang pau ni hiam na ci ahi ve. Peter tu bang mawkmawk in hong suakta lo ding, a khut le a khe sik kol kibulh a, thongtawng ah kikoih hi ci-in ah. Tua ciangah pai-a a vaih leh upate in ah biakinn sung tawng pan a hong pusuak a, a vaih leh Peter na hi takpi hi. Halleluiah. Topa vang kiam lo, kikhel lo ahi. Tua hun laitaka Moses hun la vangliatna neipa, tuni ciang donga vangliatna neipa i Pasian, biakbuk neipa hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi neipa hi ei. Halleluiah. Pawlpi a phutpa hi ei. Halleluiah. Hih suang tungah ka pawlpi ka phat ding, ka phut ding cih ciangin ah church a kici pawlpi pen Mate lian 16:18 ah pawlpi a kici hong kimu khan pan pek hi. A hiang a vangliatna biakbuk ah savun puan tawh kibawl leng tui puan tawh kibawl ahi zong kema kizang biakbuk sungah a om lai pekin Pasian vangliatna na kiam tuan lo, a thahatna na lian veve a. Peter i hunte bek tham loin tu-in ah ei Bethel pawlpi hun dongah i lungkhamna, i lungsim tawng taktak i piak leh ei thunget a pulakte i lametna zah sang hong sem thei zaw Pasian hi. Halleluiah. Laitaka papite, Pa Neng Mangte pawl pen um mai ing, Malaysia tung masa dingin um ing ei. Tua hun laitakin ah America ngen kei nute, Australia khawng ngen kei nute, UN paw nai lo hi. UN pen sauvei nai lo hi a paw pen. 1998 zong pawngawh nai lo hi. A thuk theih sanggam Khalkhaten thei bek hi. Tong pawngawh nai lo in haksa mahmah i nuntakna lo i khawh sang cia Malaysia pai theihna, pawlkhatte a tung zoten Thai, a tung zoten Singapore, a tung zoten, a lamna tung zo loten India, Aizawl, meihol khul. A neu penpente, minte nga kiom, ahi zongin ah haksa i ciang Malaysia khawng ciang pai, Delhi khawng a va pai, Thai khawng a va pai. Pasian lam honsak tak ciangin ah, Pasian vang pen i nu i pan thu ngenin, pawlpiten thu ngetsak tak ciangin ah, ei ngaihsutna pen New Delhi khawng ciang, ei ngaihsutna Singapore khawng ciang, ei ngaihsutna Malaysia ciang khawng, pawlkhatte Denmark a puak hi. Halleluiah. Vantung gam ahi nai lo hangin ah i nuntakna genthei mahmah. Inn pan i kithawi kiat mite sum leitawi in a nei lote in mite sum leitawi in hih laitakin ah America Mikang gam kingen khol lo hi. Pasian vang tong paipai tak ciangin ah Pasian in ah gam thumna a kici Mikang gam uh khawngah Pasian hong biasak thei. Tua mah bangin ah Peter thong sungah kikhum cip laitakin ah pawlpi mite ama dingin ngawng a kitan nawn loh nadingin, James kitan khin ahih man amah a zom ahi nawn loh nadingin ci-a thu a nget laitakin ah Pasian in Peter Topa vangin ah Pasian ompihna Shekinah a kici Pasian ompihna vangin ah a khut a a khe a sikkolte a kitahsak mang tak ciangin ah Judah uliante in um lo hi ei. Nang numeino a hai nite, mangmui nite ci-in ah va pai-a kong a kiuh upate in ah, Judah upate in, biakna makaite in hong ngiat a a va et tak ciangin ah Peter uh pen liamna baina om het lo a hong suakta kingkeng hi. Halleluiah. Tua pen Sawltak a lian 12 a neu 5-na ah kimu hi. I Pasian minthanna pahtawina tang hen aw. Halleluiah. Tua hi leh Israel mite teng guk val bek kik ni. Israel mite teng guk val Pasian in vai a hawmsak a kici pen tam mahmah ding, teng guk val a kici vai hawmsak. Hih pen pasal kum 20 pan a tungsiah ci lai gamlak vakna. Pasal kum 20 pan a tungsiah teng guk val ci a dangte pen sazian ah a tawmzaw zong a tamzaw zong ki-at kei. Pasal kum 20 pan a tungsiah teng guk val ci-in ah hihte omna sungah amau haksatna khempeuh, natna haksatna, lungkhamna haksatna, khat le khat kitawng a kihaksatna. Zi kituh zong tawm peuhmah lo ding hi mun santakah a kilawm kei phial zong. Pasal kingaihgawh zong tawm peuhmah lo ding. Muh tuamtuam a dim a om ding. Ahi hang Israel upaten tua biakbuk sungah Pasian bia na sep tak ciang hihte khempeuh Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. Tanglai biakbuk a kici pen tuni hih laitak a kiphut hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a i zat ding ahi lenggah tuite ahi zong, tuni a i zat ding ahi khohmunte ahi zong Jesu tanglai-a manna tawh Israel mite a vakna etsakna hi a, Khristiante in ah amau thupi sakin tuni ciang dongin ah Khristian a kici tapidaw upna hong kipiankhiatna Jerusalem thupi sak a i pai mah bangin tuni dongin ah Musalemte a Musalem tangthu a piankhiatna Mika a kiciah pai tangtang, pai tangtang. Israel-te in tua mah bangah amah upna khit bangteng Roman Catholic pawlpi panin ah hong taikhak a, Orthodox pawlpi cia, RC pawlpi pan hong taikhak uh ciang amaute in kha gal a do ding, tua Orthodox-te tua mah bang a tuam mah in a mun khat ah na om a, tua mah bangin thu um mite, Israel mite a mun tua mah kem khat ah Pasian a piakna mah bang ei zong Sawltak a lian 2 a neu 38 ah Peter-te tangkona nungzui pawlpi upa, pawlpi masa, nungzuipite tangkona a um teng pen hih mun santakah biakbuk khat a om khawm hi hang. Halleluiah. Tua mun santakah i kha kihualin, kha galdona kihualin, i neihsa gawmkhawm, i lungsim i gawmkhopna Pasian tuni-in ah nang a dingin thupha hi ding. Halleluiah. Kei a dingin thupha hi ding hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. I vekpi in dingto ni maw tuni-in ah. Khasia lai zat ahi. Nekkhawm piakna zang ding hi hang. Praise and worship te hong pai un la maw. Praise and worship te hong pai gai to vo le maw, bang sa diam cih leh, na mawh van gik pan na suakta ding hiam, sisung vanglian. Sisung vanglian tuni-in i nuntakna sungah Topa Jesu phawk kawmin ah Israel mite tua biakbuk mai ahi zong, biakbuk sungah ahi zong a tuntunna uh ah Kanaan gam a tun dongin tua biakbuk na thupi sakin tua Pasian ahi uh ciang Pasian gualzawhna pia hi. Khai le hih laitakah khomunte lengah tuite hawmpih dingin upapa Pa Dal le lai-atpa Pa Nek Mang pai vo le maw, ken apna nei masa ning ei. Tua ciangin ah late sa ni na. Manna kum 40 sung tawntung sehnel gama manna tawh a vak Topa Pasian a etsakna in tuni-in kei in vantung pana hong pai manna ka hi, vantung pana hong pai an ka hi ci-in Johan a lian 6 sungah Topa Jesu kammal mah bangin ah apna thungetna hong nei ning ei. Halleluiah, Israel mite Topa a tonpihpa Pasian, tuni-in pawlpi hong kempa Pasian, pawlpi neipa, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding ci-a Topa pawlpi hong lampa Pasian, tuni-in nangmah nong itna phawkna in Topa Pasian aw, kha thak sial a ka zat uh Topa, hih lai-ah nangma satang khomun, nangma sitang ahi lenggah tuite zang dingin ka kisak laitakin Topa Kha Siangtho aw, nangmah Israel mite Topa Pasian aw, zanin Topa meikhuampi in Topa a lum a tangpia in, sunin daitak a nuamtak a om theih nadingin ah Topa ompihna mei na ompih mah bang hih vanzatte, khomunte, lenggah tuite a thakin nangman hong lawng kik ta in, nangman thupha hong piaksak kik ta in, a ne a dawn a zangte adingin thupha hi ta in, nangmah tawh kinaina le nangmah tawh kizopthakna piangsak khomun le lenggah tuite hi ta hen. Nangmah hehpihna phatin ka zang ding kote hong biak Topa Jesu ka Pasian. Jesu vanglian launa hon hi. Jesu vanglian, vanglian launa hon, tu dong si. Jesu vanglian, Jesu vanglian, vanglian launa hon, Dena tabernacle biakbuk i gen pen, tua biakbuk sungah bang om hiam cih leh thukham singkuang kikoih in ah, tua thukham singkuang sungah Aaron teipi ciangkhutte ahi zong nuntakna anlum, tuni-a khomun i zat dan mah, tua bang danin na kikoih in ah Israel mite in a zat uh tua anlum siampite an dia a kikoih, tua etsakna in Topa Jesu pumpi, a lungsim, Topa Jesu pumpi le a sisan etsak kikna in ah tuni in ah ei zong a zang kikte hi a. Paulu gen Korintu masa lian 11 sung hong sim ning ei. Korintu masa lian 11 a neu 24 panin ah, Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin balnena hih pen note a dingin hong kipia keima pumpi ahi ci. Kei lungphawkna dingun ne un a ci. Tua bangin nitak an a nek khit uh ciang hai zong la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei nong phawkna dingun na dawn un a ci hi. David tangvalpa galtai na om laitakin Moab khua siampipa in ah an khing bangmah nei keng, a na gilkial dih cih thei ing. Siampite bek nek theih anlum nga om hi. Tuni-in hih anlum, dena biakbuk sungah a kikoih anlumte, siampi van Pasian tawh kizopna namte a kikoih nuam mah bangin, tuni-in hih lai-ah Topa kammal om mah bangin, keima pumpi ahih mah bangin ah keimah nong phawk nadingun ne un cih Topa kammal tuni-in ah a om mah bangin ah, hih a kitamzan Topa Jesu eite a dingin ah hong si a, haksapi tak tuak a hihna Topa itna lahna in ah vekpi in ah kituak in ah nekhawm dih hi hang. Tua bangmah in nitak an a nek khit uh ciangin hai la, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei nong phawkna dingun na dawn un a ci hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin anlum ne-in hai sung panin lenggahzu na dawn simun Topa hong pai kik matengin ama sihna thu a gengen na hi uh hi. Hih banga khomunte, lenggah tuite i zat khop tak ciangin ah Topa leitung mite adingin hi nawn loin kei adingin Jesu hong si hi, cih amah i phawk nadingin a gengen teh ciapang a pulak kikkik, na hi uh hi ci hi. Tua hi mah bangin ah a kituakin ah dawnkhawm dih hang. Thungetna nei khawm ni, bang nei dih hiam cih leh, Topa, Moses biakbuk na piak mah bangin ka sungah nangma biakbuk hong lam kik in. Ka innkuan sungah biakbuk hong lam kik in. Ka pawl sungah biakinn hong lam kik in. Haksatna neite tua biakbuk ah kipanpih a thu kingetpih a na kiseppih. Lungdamna neite tua biakbuk ah puakin a mong khat peuh ah thu gen ci loin tua biakbuk ah na sep uh ciang Pasian sukha, vantung sukha hi. Vantung pan sukkhak ciang, vantung pana na lamdang meitangte in zanin sunin a kisap hunah na sepna mah bangin tuni-in Topa, nangmah ka biakbuk, nangman ka sungah hong lam kik in, ka innkuan uh hong lam kik in, ka pawlpi uh hong lam kik in. Nopna thak om ta hen, ki-itna thak om ta hen, lawpna thak om ta hen, damna thak om ta hen, nupa sungah kilawpna thak om ta hen, khangno sungah lawpna thak, department ciang lawpna thak om ta hen ci-in Pasian kiangah khatvei biakbuk, tabernacle, Topa biakbuk ka sungah hong lam kik in ci-in Pasian kiangah thungetna nei khawm dih hi hang. Pasian kiangah ki-ap khawm dih hi hang. Halleluiah. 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 Nuam ung Topa Pasian aw, minthanna ukna khempeuh Topa, tanglai-a gam sungah Topa Pasian aw, sehnel gam Topa, tui dawn ding haksatna om mun an lengah Topa, nangma cih dan a Moses in biakbuk a lamtak ciang Israel mite teng guk valte in a ganhingte dongin Topa suahtakna le nunnopna ngahna mah bang a thakin ko sungah Topa, biakbuk a thakin Topa nangman hong lam kik ta in. Halleluiah, nopna om ta hen. Ngun le kham hang hi lo, neih le lam hang hi lo, nopna taktak, nopna taktak, Jesu lo buang om lo. Jesu sungah hau zo. Jesu sungah hau zo. Jesu sung cing khin zo. Jesu sung cing khin zo. Tua hi a ken sapna dang nei nawn lo. Tua hi a ken sapna dang nei nawn lo. Ka pilna hang hi lo. Ka pilna hang hi lo. Ka siamna hang hi lo. Ka siamna hang hi lo. Ka hoihna le, ka hoihna le, ka hatna hang hi lo. Ka hatna hang hi lo. Itna in maisak zo. Itna in maisak zo. Itna in siangsak zo. Itna in siangsak zo. Pasian ta ni, Pasian ta ni. Jesu si tawh kip zo, si tawh kip zo. Topa ka huh tawh na dong pha phat ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang san, lamdang san vanglian tawh nong thoih hi. Ka kisam theihna tawh sisan nei hi. Zinmang laitual lenna. Zinmang laitual lenna. Khim bang zingsim lei-a. Bang zingsim lei-a. Khuavak Jesu. Khuavak Jesu. Sun ni bang hong tang. Ni bang hong tang. Lungdeih li bang cina. Li bang cina. Van tokhom tuak nusia. Tokhom tuak nusia. Ithuai lote. Itna tui hong luan la. Tui hong luan la. Topa ka huh tawh. Topa ka huh tawh na dong pha phat ni. Nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang san vanglian tawh nong thoih hi. Ka kisam theihna tawh sisan nei hi. Ngun le kham hang hi lo. Ngun le kham hang hi lo. Neih le lam hang. Nopna taktak Jesu lo buang. Jesu lo buang. siamna hang hi lo. Ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo. Itna in siangsak zo. Pasian ta ding Jesu si tawh kim. Jesu si tawh kim zo. Topa ka phuhtawpna nong phatphat hi. Nong itna lian bang bang heh thei diam. Halleluiah. Lamdang sisan bang lian tawh hong thoi hi. A kisam theihna nong sisan bek hi. Halleluiah. Topa Pasian aw, nopna taktak nang lo buang Topa hong pia thei om lo hi. Amen. Nopna taktak Topa nangma kiang pan bek hi. Pawlpi sung nopna taktak nang kiang pan bek hi. Amen. Innkuan sung nopna taktak sum le pai hang kei, inn le thang inn thak hang kei Topa nopna taktak nangma kiang pan hi. Damna taktak Topa Jesu nangma kiang pan hi. Israel mite gam sungah om laitak biakbuk pan Topa nangma vangliatna haksa thunin nopna tawh dawn tuahpa Pasian in tunin Topa na tate hong ompih ta in. Amen. A nai-a om pawlpi mite, a gamla om pawlpi mite, hong kikhawm zo lote Topa nangma kiang pan damna hong piaksak ta in. Eite hong it a, a sisan manpha tawh Kalvari mual tungah hong leipa Pasian kiang pan hong itna thupha, Kha Siangtho hanga lungnopna nopsakna thupha tuni hong kikhawm khempeuh le upna kibatpi sanggam pawlpi mite sungah ama nopna thupha tu le tawntungin hong om tawntung ta hen. Lungdam hang ei leh, lungdam hang ei leh.